Lena ke iMadiketseng TV, kanti ke ungangilandela naku Facebook page ethi Madiketseng Community Network. Ungakhohlwa ke ukuthi ke usubscribe ukuze ke njalo mangikhipha izindaba wena ke uzobe uqala ukuyithola. Namhlanje ke ngizokhuluma ngomdlali obeka dlalela iKaizer Chiefs, uEmmanuel Asanda Scara Ngobese. uScara ke bekadume njengoScara, abanye bambiza ngoBlack Jesus. Uye wandlula ke emhlabeni ngomhla ka-11 kuMeyi onyakeni ka-2010. Uye wazalwa ke ngomhla kaJuni, ngenyanga kaJuni ngawo ke u-1980. UScara ke wase Katlehong ngokudabuka, kanti ke uye wafunda ke esikolweni silaphana ke eKhumalo section eKatlehong, esithiwa Intomzodwa Secondary School. Ngesikhathi sikaScara ke lesikolo sasibizwa ngeNtomzodwa. Kanti ke uScara udlalelile ke amaqembu amakhulu namaqembu akhokhelwayo njenge-United FC, iThanda Royal Zulu, iThembisa Classic, iHellenic, kanye ke nayo ke iMoroka Swallows. Mangikhumbula ke uScara Ngobese ke uye wadlala umdlalo we-Coca-Cola Cup, lana ke i-Kaizer Chiefs yahlula khona ke i-SuperSport United ngo-1-0. Umdlalo ke lona ke bongomhla ka-18 kuDisemba onyakeni ka-2004. Kulana ke uScara waye wazenzela khona igama elikhulu nje la eNingizimu Afrika, emva kokuthi ke asogolise yona ke i-defender ye-SuperSport United ke uPhil Evans. Kanti ke uye waphawula ke omunye ke wabadlali be-Manchester United, uPaul Scholes, emva kokuthi ke abone izinto ebezenziwa uScara Ngobese enkundleni, washo ukuthi ke hey, yena ngesingaye impela angagcina sekaphethwe ikhanda mayezobukela umuntu eloku ejika jika nebhola enkundleni. Izinto ke lezo ebezenziwa ke uScara Ngobese makasenkundleni. Kanti ke mina ke ukugcina kwami nje ukumbona nje uScara Ngobese, ngimangikhumbula kahle kahle ke bokunyaka ke ka2009, sike saba ke ne friendly game la besidlala khona ke thina ke njengabasakazi. Sasidlala ke ne nabashayeli bamatekisi abaseKatlehong, okuyiKatlehong People's Taxis Association. Sasidlala laphana ke eSomhlolo Ground eRamkunupi East. Kulo mdlalo ke loyo sakwazi ukuthi ke siwine ngo-9-1. uScara Ngobese ke washaya amagoli awu-7 kulo mdlalo loyo ayedwa. Bekadlalela thina ke uScara kulolu suku lolo. Kanti ke abashayeli bamatekisi bona ke bebakhethe yena ke uPatrick Ningiza, naye ke oke wadlalela iMoroka Swallows. Kanti ke ngongena comment section ke ubeke umbono wakho nangezinto nje oyikhumbulayo ngo-Emmanuel Asanda Scara Ngobese.